Mae'n amser rhyfedd iawn ac mae'n amser anodd iawn i'r mwyafrif o fusnesau. Mae pawb yn gorfod addasu'n sydyn iawn i amgylchiadau'r farchnad sy'n newid yn ddyddiol. Dyn ni'n gorfod meddwl ar ein traed yn llythrenol a gwneud y gorau o sefyllfa wael. Does na ddim pwynt meddwl sut allai pethau wedi bod, mae rhaid i ni ddelio gyda'r sefyllfa sydd o'n blaenau ni rwan. Fe rydyn ni yma yn Menter y Busnes yn parhau fod eisiau gwneud ein gorau i helpu busnesau ar draws Cymru, ym mha bynnag ffordd y gallwn ni wneud. Rydyn ni wedi buddsoddi mewn technoleg sy'n caniatáu'n staff ni weithio adre, ac ydyn ni'n gallu trefnu gweithgareddau torfol neu gyfarfodydd wyneb yn wyneb wrth reswm, mae yna lawer o wybodaeth a chynghorion a gallwn ni ei rhannu o hyd. Mi rydyn ni eisoes wedi creu adran newydd ar ein gwefan sy'n crynhoi gwybodaeth am yr amrywiol gynlluniau cymorth sy'n ei fusnesau rhini mae Llywodraeth Cymru a Llywodraeth Prydain wedi cyhoeddi. Mae'r cyfrifydd Llyr James yn mynd i ymateb i gwestiynau busnes mewn perthynas â Covid-19 mewn bwletin wythnosol. Mae'n amser pryderus yn feddyliol wrth gwrs ac mae Andrew Tamplin o Cana Consulting yn mynd i fod yn darparu cynghorion am iechyd a lles i ni gyd ar adeg fel hyn. A fe fydd tîm adnoddau dynol mabus yn cynnig sesiynau hanner awr o gyngor unigol i fusnesau am ddim. Unrhyw gwestiwn sydd gennych chi am faterion cyflogaeth o ganlyniad i Covid-19. Y 3 gwasanaeth yma ar gael i unrhyw fusnes ar draws Cymru, wrth gwrs. Mae tîm Cywain wedi llunio map rhyngweithiol sy'n dynodi'r cwmnïau bwyd sy'n gallu gwerthu ar-lein. Felly os ydych chi am gefnogi busnesau bwyd lleol a chael cynnyrch wedi ei ddosbarthu i'ch drws, dyma adnodd defnyddiol i chi. Ac mae yna nifer o enghreifftiau o fusnesau bwyd sydd wedi bod yn ddiweisgar iawn i allu gwerthu eu cynnyrch yn y cyfnod heriol yma. Cwmnïau megis Blas ar Fwyd, Caws Cenarth, Gwyn Dylanwad, mae eisiau chi ddilyn historiau nhw'n ogystal. Ar gyfer y diwydiant amaeth a chroedwigaeth, mae yna nifer o glipiau fideo, podlediadau, ffeithleni ac ati ar wefan Cyswllt Ffermio, a byddwn ni hefyd yn lansio webinarau yn fuan. Edrychwch allan y fanylion ar wefan a cyfryngau cymdeithasol Cyswllt Ffermio. Hefyd, mae yna awr o gyngor ar gael ar surgeries Cyswllt Ffermio, gyda arbenigwyr perthnasol megis cyfreithwyr, cyfrifydd, cynghorydd busnes, neu unrhyw gyngor technegol arall megis maeth, pridd a phorfa. Mi fyddwn ni yn diweddaru ein gwefan a'n cyfryngau cymdeithasol megis Facebook a Twitter yn rheolaidd. Mae croeso i chi gysylltu ni trwy e-bostio covid19@menterybusnes.co.uk neu trwy ffonio dim 1970 63 6565 neu gysylltu gyda unrhyw aelod staff Menter y Busnes lleol. Os ydych eisiau cymorth neu wybodaeth, dewch i gysylltiad ac fe wnawn ni'n gorau eich helpu.